Dayer, pena okenn rezon. Pena okenn rezon pou donn nou enn sispansion. Ou kone, mo pe get kouma Chambre des Communes an Angleter fonksione, hein? Ena enn speaker ki apel Sir Lindsay Hoyle, e li dir ou bizin ena dekrispasion dan parlman. Bizin ena lopozision, bizin kapav exprim li. E gouvernman, biensir, ena so fason dazir, me nou tou oper pou le bien-être de la population, hein, pou la bonne marche de la démocratie. E enn pei reisi atraver so separasion de pouvwar. Me separasion de pouvwar la pa ve dir ki bizin ena bann zone nébileuse e seki nou apel la tyrannie de l'État, du nombre, li domine parski ena enn nexus, ena enn lien ant le bureau du speaker e seki nou apel l'arme politique de l'exécutif. Seki si azordi nou la, se pa pou mwa, se pa pou, hein, quel que soit l'individu, Ritesh la, nou la parski nou bann demokrat. Nou krwar dan la bonne marche de la démocratie e la demokrasi parlmanter bizin trionfe. Parski kan demokrasi parlmanter trionfe, le pei pou le pei, li bon. E se sa nou batay, nou pou pran, nou pou al atraver le pei e nou bizin sansibiliz dimoun, hein, avek rezon, lor le merit de separasion de pouvwar. Fode pa ena kriz institisionel, le pei bizin kapav fonksione. Kone revolision ris, mo pa dir nou bizin fer revolision, ti komanse par trwa dimoun sa. Nou seki nou le, ki ena lantant, ki ena lape, ki ena transparans e non pa nou oper dan lopasite. E biensir, yer mo koz avek Dokter Ramgoolam, hein, parski se enn, nou pe fer li, pa pou le parti selman, me pou le pei. E li, nou ena le soutien de tout un chacun lor la. Taler la, an mars mem, inn koz ar mwa, au nom du groupe parlementaire, e mem seki sont au sein gouvernman pa kontan seki pe pase. Bon, les le soin à mes hommes de loi de étudier le cas. Dayer, pa bliye ki ladernie fwa nou ti met kes lakour, me avan ki le verdik, le Premie Minis, mo ti krwar li ena azir de bonne foi, hein, mo ti krwar le Speaker pou konpran, zot inn amenn enn mosion pou les nou rant dan parlman. E donk, nou pa'nn al de lavan. Me la, dimoun dir, nou ti bizin al, kouma nou dir, the full hog. Me la, ok, seki inn arive, kouma mo dir, li disproportionate, li inzis, li eksesiv, e nou les le soin bann personn ki ena formasion legal etidie le ka bien, e sertennman, ena enn konsansis pe devlope ki bizin met kes la. Nou pe exprim seki le piblik pe dir, hein. Parski azordi, avek fors, tou dimoun pe kondann latitid di gouvernman. E sirtou, laks ki ena ant le Speaker e seki nou apel larm politik de lexekitif. Seki inn arive, pena linosans, pena verti. Desizion di Speaker, nou kone se enn desizion priz apre konsiltasion e ki al a lankont de la bonn mars demokrasi parlmanter. E sa montre ki ena enn kriz institisionel. Me malerezman, pwiske zot ena le nonb, mo apel sa le nonb de la tirani, zot panse tout est permis. Enn de bann, nou koumans rant an kontak avek bann personn o Nasion Zini, e mo bizin dir, nou kamarad Narsinghen pe ed nou, me Patrick, antan ke manb de IPU, li pou ekrir IPU. Nou, nou fini konsilte nou bann om de lwa, nou les zot desid lamars a swiv, me sertennman ena enn konsansis pe devlope ki nou ena enn ka for, parski mem kan mo'nn koz avek bann ansien Speaker, mo'nn koz bann ansien parlmanter, bann ansien Attorney General, zot tou dir ou ki se la desizion priz par le Speaker, li eksesiv, arbitrer e li disproportionate, hein, e inzis. Alor, nou, nou la, e nou remersie bann kamarad ki la, le soutien ki nou ena, non selman di parti, me de lapopilasion. Nou fer deklarasion, non selman pou nou, me parski se lavwa di pep ki bizin et antandi. Parski sa politik de kot pe bayonn lademokrasi parlmanter, kot ena enn mainmiz lor institision, bizin arete sa. Alor, nou pe fer li pou le bien-être de tout un chacun, e mo kone le soutien li la atraver le pei. Nou vinn la, nou dir le mardi ki nou la. Hein? e nou fer li dan le respe de seki nou apel le zes e le baryer saniter. Mo remersie mo bann kamarad parlmanter ki la, zot ena travay pou al fer dan parlman. E o nivo parlman, biensir, hein, se la solidarite san fay ki exprime osi par le vot e la volonte de tout un chacun.